fa Samoa. O oe pele i o matu nei loto. Whawhitai atuia i le tua i lo nā lofa ma lo nā ngalelei. A wā wa i a whai o mea siri sili mo oe Samoa. A e tā pena atu i o whaiva mau tiuto le ne Iasoua. Le nei va Iasoua. Whasanga e o tātou nei mata i maunga. E o Omaia i lo tātou manu malo. O le atua wana nafi. O le soma tai au. O lo o feta lai pea. E alofa i ate oe Samoa. O le melea. O Maia. Tātou Tapua'i atu i le atua. Faasifo mai ia Alopopo. Yes, in fia mai leo iatu lo loto. Lo tupue. Malo watuai. Ia e Faasifo mai le leo. O la nei alanga. Wa o te talo atu ia te oe. Te talo le nganga Paia. Le tualo mātou tamalo fai. Mātou te wala au i lawa fio i le nei lava i tula. Wā matalia le Sauniga. Mana o mia le whatasi mai o le nganga pa i o lawa fio. Mo le na o i mātou nei. A o i lātou i whafo atu lo mātou ali ie. A fio lawa fio mo whapa ia Manuia i lātou. Atua i mare nei Sauniga i suafo ke riso Iesu. Lo mātou ali i ma lo mātou whaola. Amene. Tātou vivi atu i le tua i le pese ua Saunia. Yeah.
Tuanga fa apostolo, ngangana fa Samoa, ngangana fa Peritania. Ua o fa tua ile tua le tama, o le eona le malo si umalava, o le na whaia le langi ma le nano langi, ua o fa tua fo i a Yesu Kiriso lo nano le tua tasi o lo tatou alii. O le na whanau e le anganga pa ia, na whanau mai a Maria le Tapua'i. O le na puapua ngatia i le pule o Pontio Pilato. Sa Fasa Taroina, sa Maliu, sa Tanumia. Na o ifo I se oli. O le asa tolu na toe tu mai ai na ye uoti. Na fioa e langi. O logo nofo o ia i le tu tau o le atua le tama. O le eona le malosi malava. O le atoe fio mai o ia e Faamasino I e ola atoa mai uoti. Ua o fatuatua I le nganga pa ia. Ua o fatuatua I le kale sia pa ia e au fiaino uma. I le mare mafutanga o le au pa ia. Ma le whaamangaloina o angsala. Ma le toi o lo mai o le tino o le tangata. I le mare ola e Faamasino. Amene. United Church of Christ, Statement of Faith in the Formary Doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God. And to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous word declared through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in common a faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism, and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggles for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your will, which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Manuia mai o le tua le whaitawina o ana whatua tuanga whapostolo. Tatou te talo.
E siri lava o e lo mātou matai. O le o le langi ma le lalo langi nei. E matau tia o le alofa ma le anga le lei o lavo fio. O oe o le atua i le pō. O le atua fo i le au. O le atua o le sekone. Minute. I tula. Aso. Vaiaso. Masina matausanga. E vi ia lava lo walofa ma lo wanga le lei. Whawhitai lava i le ni aso lo mātou wali ie. Whawhitai o wawhionga pa ia. O lolo manai mo i mātou ina ia tā pena i le mātou sāwaringa mo le ni aso ma le vai aso atua. Ia vi ia lava o la wafio iau ngā luenga mamana. Ma eo lo walofa ma lo wanga le lei ia te i mātou. I lau tau singa alofa le li ia i lai tino. Whape fo i lai na nganga. E vi ia la wo fio de nei tu la. Wauri e mai e mātou le nei aso. Nei aso sa moe ma le manatu le li ia. E ui na mātou whape ane. Se iau lia tai au. A o la wo fio te whatau no wina o mātou wha moe moenga. Le nei tu lalo mātou ta mapa ia. Mātou te whawhitai ala walofa tele na wā. I ngā luenga ua e whoa i mātou te ngālu lue ai. Tausi ai na i o mātou ainga. Hele ngata foi lea. O lau ngā luenga lo mātou matai si siri se. Whawhitai lo walofa maro wanga le lei. Le ai se tasi le o whatamana i ai lau tausinga. O lau pui puinga. Maua e la vea i le ola na e manu ma e alofa ai i le tangata. Manuia te le lava i la awu fio. Whalango ina le tausani mai o manu lele. Whaelo mai ai a te mātou le vi inga fo i e mori atu i la awu fio. Whailea mo Faamanatunga i a te i mātou. Mātou te whawhitai le ola whapa i eina mai la awu fio. Wao nei me o malawa lo mātou te māua e tāpene ina mo i mātou. Ona ua e alofangia i le tangata. Amarona tala whasol pito. O e sila fia lo mātou wali ie. A manatu-atu lo mātou Tapua'i le li ie. Sa le i la ua fio lo mātou tama. A ua whaia la ua fio le taulanga sili mo i mātou. Na maliwa i e sui lunga o le sa tauro. Ina ia maua e mātou le ola. Lea mātou te pati ai la ua fio. Mātou si lima maalalanga vi ia lava oe e whaavavau lava. Mātou te pepese ma fia. A wawa whaia la ua fio le ala le lei mo i mātou. Whawhitai te le lava i mea uma lava. Le nganga pa i o la ua fio. O lo soa soani pe lava i a te i mātou le nei tu la. O teimi uma lava o lo mātou ne yola. Le li ie. Whawhitai le walofa mana wanga le lei. Mea umaro mātou whaonga aina le nei lalo langi mātou te ola ai. Ia Manuia i la awa fio. Ai pangare le tualo mātou tama. Mātou o le whanau le ato toa. Ona o se maang sala wa mātou na whai. A vea o anga sala maala mātou te la lafi ai le li ie. Ma mātou whape atu i la awa fio. Mātou te tusi lima le li ie. Ma tu la fuai na isi o mātou uso. Ai ngalo ia te i mātou. O le sasi lava i le tangata taito tas. O anga sala nei o mātou na whai. Tau mamau e se ai i mātou malawu fio. O wāolo mātou mamau e se malawu fio. E whano i mātou. Le tualo mātou ta māpa ia. Le vā malawu fio whamule mole. Whamangalo i mātou. Le tau singo lau o loa tāua. Whamangalo i mātou. Le vā i mātou mo mātou mātua whanenganga. Marpa ia la silasi o lau e kālisia. Ma so sesi la. Lili ie whamule mole. Whamangalo mai a te i mātou. Lo mātou whatala le.
Le loto faa vai vai. I le sa ili i la wafio. Le tua. Mana tua mai i mato. A vese loto sa mai ate i mato. A ia tu mau pelo o lofa faa mangalo. Le lofa fute ifo mai i la wafio. Le nei wa mato wole ai. Ia ilunga pe ia te i mato lau faa mangalonga le toto Yesu Keriso. Mato te vala au i la wafio. Le fai taulia le tele o ang sale te ngata o mara si da fanga ala au fio. E te sila mai alofa mane anga le lei. O mato mana onga le tualo mato tama. Taito tasi mato ma e sila fio o mato ni loto. Fua i mai pea ia te i mato le soifua maloloina ma le ola le lei mai ia te oe. Fatasi mai pe lava la au fio. Aua ne tu ua i mātou na o i mātou e au no maoe. Le tualo mātou ta Paia. Mātou te tatalo mo Samoa si o mātou watunu pele. I lana whai ngā malo, maona tangata le li ie, whātasi la awa fio ia te i lato. Le fulu le tualo mātou ta mā le whaamai peona e si le fia. Le li ie mātou te tu ina atu i la awu fio. Ma le whātua tuangi sili i a te oe. Olo e iai malo e ngā lue ma li ima tamai tai fo mai. O fiso soi fua malolo ina. A wane whao ngā ina le li o le tui pui pui mo i lato. Le li ie. Na yo mātou a inga. Tutuila ma manua. Le misela lo mātou ta Paia. O osa whai ai le li ia i latou. E wala au i la wafio lo mātou ta mā. Wha mole mole lo whangia i latou. A oi i latou i la wafio i le leo le puapo ngā. La vea i la wafio. Ai le i ati ai mala. Mātou te talo i la wafio di nei lava tuas. Le nei atu nuu lo mātou au mawai. Wha Manuia fo i lana whainga malo mga luenga. O lo mātou ngādu lue ai. Whawhitai lau e kāle sia o e tu ina mai mātou te ngādu lue ai. Matala ina tuai lau whina ngalo le li ie. I so se vaenga o le lanulangi. Ia vi ia lava oe whaavawaluava ta mā. Le nei tu waso lo mātou wali ie. Mafuta la wafio. Ayo mauta ngase le li ie. Whaatasi la wafio. O nisi wa e whalawalawaina le li ie mai o lātou manua. Mo a inga mo le langi. Vi ia la wafio. O nisi fo i le tualo mātou tamaele o iloa la wafio. A ua tolo lātou manawa. O lava matatoe le toto Yesu Keriso mo i lātou. Whamangalo i ate i lātou matalia i lātou. Peone whamangalo ino i mātou matalia ina i mātou. I le langi i la wafio. Le tualo mātou tamā. Alofa ngia i mātou umalava. Alofa ngia o tangata le pareli o au ngā luenga. O le ao se mawha le tonu le li ia i Mafuta. Anga le lei la wafio. Le nei tu lalo mātou tamā Paia. Pui pui marutia la wafio. Si wafonga o le tae o fōuso se tue fio o le lalo langi. Ai maise le lalo langi atoa le nei lava i tula. O taua mawevesi o lo fofo mai le tua lo mātou wali ie. Ia iai la wafio. Maua le file mua le lalo langi atoa. Vi ia lava oe whawa lava. O nisa rao kerusiano lo whare pui pui so se atu nu o le lalo langi nei pe o ne silfia. Ia iai lo walofa mara wanga le lei. O leo na mātou nei te talo lo mātou ta Paia. Alo whangia na mātou ngā ruenga o le nei vai aso le li ie. A mata atu nei se i o fo i le aso saa le vai aso fo. I le suafo la wafio Yesu Keriso. O mātou wole mawala au atuai. Amene.
Tatou vivi atu I le tua I le pese ua Sauniga. Whaitawina o whionga Paia le Atua, ngangana wha Peritania and ngangana wha Samoa. Reading of God's Word in English dialect and Samoan dialect. Our Bible reading for today will come to us from the New Revised Standard Version, from the Old Testament, the book of Judges, chapter 6. I am going to read from the verse 8 to 10,
instead of 1 to 10. Let us hear the word of God. The Israelites did what was evil in the sight of the Lord. The Lord sent a prophet to the Israelites, and he said to them, Thus saith the Lord, the God of Israel, I led you up from Egypt and brought you out of the house of slavery. And I deliver you from the hands of the Egyptians and from the hands of all who oppressed you, and drove them out before you and gave you their land. And I say to you, I am the Lord your God. You shall not pay reverence to the gods of Amorites, in whose land you live, but you have not given heed to my voice. For tawino a whionga Paia le Atua ringa ngana fa Samoa, mai I le TUSI Faamasino, nono matao poiono, o le whaitawina whai mua e whangata mai se fulu, ai o te whaitawina na o le whai pue valu, whangata mai se fulu, whafunga mai o a whionga le tua. O na awina mai ei lea e le li o le perifeta e whanaunga i Samuelu. Wa whape mai o ia ia te I lātou. Wa whapea na whetalai mai o le li I le tua I Samuelu. Wa una o avena e o tau nei ai kupito. Mau au maia o tau nei le mea sa nofo polonga ai. Na o lavea ina o tau nei le limo ai kupito. Ai lima lava o I lātou we na whaasau waia te o tau. Ma o tulia I lātou I o lātou luma. Na ua watu fo I lo lātou lau ele ele ma o tau. Na o whapea atu fo I a te o tau. O au o le li I lo o tau watua. Aua tau te matatau I atua o Samoni. I o lātou le nu. Wa o tau no whai. Aua o tau le ana nana I la opu. Whamanui mai o le tua I le whaitawina o lana a whionga Paia. Mai atu maupe lava o lona vi inga e Whaavavau lava. Amene. E esa le matago fio le neiva Iasoua I le wheau o lo mamori mai o le tara le lei mo I tatou. E tu sai ma le tusi whaitawaso malona ta iala o le neiva Iasoua. Whamaina o le matua ua Mavae Iasoua. Ua Mavae Iasoua. Aolo o tama whai lava le tusi tala ina ia tātou vaava ai I le tala whaasalo pito o le tangata e suafa ia Iasoua. Mare ngā ruenga sa whaia I te tonu o le nuu o le atua. Whapero se manatu mo tātou. O le tusi o kenese na whanau mai ai Israelu. Na whirewhiri ai Israelu I le vaitaimi tonu lava o le atua malona whinangano. Na whamaunia e fo I le whaitau au whai o tangata o Israelu mai te tonu le oso whai mai o Israelu I le Manuia o lo whamamawina e le tusi o esoto. O lalato uru whale mai I te tonu o le nuu wa wholawholoina e le tua. A le tusi o Levitiku, o lo whamatala mai ai o le toto e taua. O le toto e taua. A o te nomen, o lo awawina mai ai lo lato no nofo whatasi I te tonu o le tulawhano. No o mai le tusi o numera, whe mai ua tupu ma whana whanau. Tagata Israelu, whanau ai fo I te tonu, maritama leo Iasoua. Whanau mai ai kupito, se ia o mai lava e te tonu o lo soifua pe o ia. Ai o ngā ruenga sa lima whatasi iai la ua mamose.
O Mose sa avea matangata tai o le malo Israelu i le au mai ese mai e le tua mai ai kupito. A o Iasoua o le sui lango lea i a Mose. O le upu au tu lava o lo ta ua mai lo ai Iasoua o whapea o le una ia o lona loto i le malos. Mai na tui na atu la e le tua i a te ia. O le tamau a inga o le malosi, whafausi ai lo nanganga. I le ngalu wenga le nei. O fili ai o ia i le tua. Ai o Mose mai le amatanga, i le sava vali ese mai o Israelo, mai le nuu na polonga ai. O na o mai lea i le tua o le au vai. Ta alofa. Mo le iau le tau mawhainga pe tau lau le wha moe Mose. I nā tonu lawan toi whalolo ai e Mose o le tōtō, ma sāba vali ai Israelu le tupulanga fau i nā ua mai o le tupulanga tuai. O na amataina i le ina o na whai o le whengai ngā le tua, ma Iasoua i lo le tala whaasol pito. Whamai wa ia tu ina atu o Iasoua o se tasi e sui tūlanga i a Mose, o ia o se tai te sili. Ioe, na whanau mai o se polonga i ai kupito. E Faasifo na tausanga i le taimi o le malanga e se mai i ai kupito. Ai valu se fulo na tausanga. Le matua na mawai le neito finga o ia o se tai au. Se lau se fulu tausanga. Ma liu loa ma Iasoua. Na whai mai na o le matua ua Mavae Iasoua. O aila se tasi o la ia tai a te i tatou. Ioe o na whao ngāfo i le tua o Faamasino. A o le tū langa lava i tasi. Ai whaafafonga fo i le whai upo se fude whai mai. O au o le li ilo o tau atua. Au atou te matatau i atua o sa Amene. O le tali le nā. Ina o wafisili Israeli o lato manatu. Tali le atua ua Mavae Iasoua. O le alala o tō mea o le awhainei. E le tutusa e le nā male ola o le tangata suifua. Tatou te ola whaalango i o tatou matua. I lato taita inga ma uwhatima inga. E whai le mata i ala lo tatou savavali atu tonu. O le ola Manuia. A le telo temi. E nei tu a wa whai langi le turingasi. Lato tele i au lia mai o le ni yaso. Na lato wha mo iai na whau wau whau po ai o lato manatu. Na whasiri leo le whanau. O ai lao le avea. Matai tai o le ainga. Whatau teia i tātou. O le atua le tali. Ai o le tali e au mai e le atua. E whao ngā ina pe lava e le atua. Se wanga waa i te tonu o se ainga. Na te wha mao popo le ainga. Tūlanga na lesa i Iasoua. Wha mao popo le nu o Israelu. Ai sa avea fo ia. Matangata tai au pito. Sidi foi. O lona malosi malelelei. Ai olo wha manatu mai fo ia i tātou le ni tala. I le tala wha solo pito o Iasoua. O ia fo i o le tasi o le tō se folu malelua. Na o e asi le nu o kanana. O ia o se tasi o si Paia tō lua. Na tō e o i tanu makarepo. Na mauti no ai. Mata o tia le nu. Ai mori mau Iasoua whi mai. O te tari tonu. E au mai e le tua le nu lea i a te i tātou. O le ngoa Iasoua lo na winga. Iova le whaola. O le upulava lea o lo te tusa. Ma le suafa o Iesu i te tonu. O le Tapua'iga. O le li i whaola. O le li i lawe ai. A wā o Iasoua o se tangata lo te tele. Ma i le ngā ma le wha maoni. O ia o se wha tusa o Keriso. I lona suafa malana ngā luenga.
E pei ona whai mai le isi. O le whaaringa lea o Iasoua, o le taitaina lea o le nu o le atua, mai le polonga, ina ia mawasina mapusanga se file muai. Whamai o le atale na o le taitai mai e le atua o le tangata uang sala. Tu wina tu iai le mapusanga ilona olo mawalunga, se I malolo ai o le tangata. A o luma nai pea le ola e whaava. Na maua Iasoua na wala omunga se teimi mua lava. Ilona muri ma le wha maoni I ngā ruenga, ma le maita wina o ngā yoinga sa whai mose. Sila fia ai e le atua le loto o le tau le lea. Maua ia sila fia le anga waa o Iasoua moronu. Yoi, au mai e Iasoua Israelu le nuu o le wholafolanga. Le laro langi le nei. Ai au mai oe e Iesu. Ave oe e Iesu Keriso I le langi e whaavavau. Le promised land po le nuu le nao le wholafolanga. Olo o iai nei le to telo la Kerisiano matangata o le laro langi. E maua le langi le mea alofa tu noa le tua. Nai lo lea. O le nuu o le wholafolanga o whaile I le lau le ele se I mapuane ai mo se ni teni. Aina manatu lava le atua ia te oe maa. Ina I o tā maua le ano atoa lo na alofa malona anga le lei. Whamai upa Iasoua te tonu lava lan TUSI. Wa o malo a inga. Mātou te tau tua I leli. E esa le mata ngō whio nei upu. O se tase foi nā upu e whai lea malo I tau mo I tātou le sāwalinga alo tātou iei nei. I le mawalava ni me I le ala I le manosi o le tino. A o le whātua tua ma le tale tonu I le tua. E mawai le ai I le ala. A o tātou sāwa vali whatas. O le nganga Paia o le ola ngawa I mai I le tonu o le ola tangata. A o le TUSI pe lava Iasoua. O le mamanu whaataata le nā o le lofa ma le anga le lei o le tua. Mai te tono Faamasino. E tā ua tele le suafa o Iasoua. Tā ua tele Iasoua. O no whilwhilinga le tua. Ina ia mwai le lei o le tangata na pala ai o na lima. After Joshua, the book of Genesis, Israel was born. In the book of Exodus, Israel was chosen. In the book of Numbers, Israelites were growing in numbers. Many come to life. Leviticus, it was bought by the blood. Very important to God. Deuteronomy, now we see the instructor from the Lord. As we know, Joshua faced so many conflict and conquests in his whole lifetime. But the book of Joshua also reminds us is the redemption that comes from the Lord. The book of Judges is for us to see beyond what we have done against the Lord. What can we do to change things around? What can we do to exit us from wherever we live our lives today to be able to inherit the redemption that comes from God? Of course, Joshua was under the leadership of Moses. Moses was the leader, was chosen by God to lead his people out of Egypt. As all we know the story, Moses didn't make it through, but Joshua did. And today, the Lord is still speaking into your hearts. The key word in the book of Joshua is possession. Take what belongs to you. I'm giving to you. That's what the Lord says. God had given the children of Israel their land in unconditional covenant. Remember what God said to Abraham, I will give unto you the land wherein thou art a stranger. All the lands of Canaan is for the everlasting possessions for all your children. That's what Josh did. Let them in. But then God says, but the everlasting life is the permanent home for all my children.
Joshua or Yeshua leads you to heaven. May God bless you all. May God's face shine upon you. In the name of Jesus. Amen. May God himself, the God of peace, to sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. The one who calls you is faithful, and he will do it. May God bless you all. Amen. Tatou vivi atu I le tua I le pese ua Sauniga. Oh
Ia, manatu o lea ua te ailangi fitu tai matangi. Le upu fola le atua sa fea ngai malana au auna, le sunga i le whaifi au ia Samuelu, Alopopo, Tuavao, Matafeo. Ia o manatu o le fo i ua whaafafonga ia lo Tatou atunuu, manisi fo i umwhai o na whai Tapua'iga whaatasi. Manisi ufafonga o le tai au fau e whakasa i usisi i lana i le amataina o na tiute mawhaiva wha leitio e iai lana whainga lotu i le asai tutonu o le potu whaasara rau nei. Maia o na avervi inga ia i tutonu o le malu o le atua sa whenga iai le si ufafonga o le tai au fau e whakasa i usisi ia maana Tapua'iga masani i tutonu o lona whale lotu. Sa whea ngai marisunga e whawhea ngai ia Samuelu Solomona aftiti. Ia o ana ngā ruenga whaawau i eili nei whai ngā lotu e tapena i o na tiute, tau ave, mana tau mwhenga i tau tuaina o e sa mo i le vai aso Atua. Ia, e momori eile ngang whaaftai. Ne sungere di whai whiau, ia male whiau tau mori o le nei aso. Tau ave pea le whiau o le TUSI whai tau aso, ia whia ngai malana so se pule laa i tutonu le ngata i a Americanei, ia e mai se foi ia o New Zealand, Australia, tainane le atu Samoa i le aso na nafi. Ia, ona iei leo se manatu whapea whai ia umasui, ia o le au unanga nei, e mori tuaile ngang whaftaitele i lau sunga i le whaifi au Samuelu, ia e tusa mo le soifua tapena, ia na fionga, ia ua lava le whangaina o le lafu maa moe le tuoro o taape, i so se vai panoa o le nei lano langi. Ia le leile atua le soifua ma le ola, sanga whaatumu pea la nautu. Awa ia le vaenga o le au mane ngā ruenga le atua o filifilia iai o tau. Hau le nei la vaso, ia mani au mani ngā ruenga whaelenga o tutoe, ia whapea lava o na whaamalu mai lo Tatou mataisili. Matu fo ilo tu soifua ma lo Tatou ola ili nāwa Iaso o whaamalu mai au mga ruenga o tiute ma whaiva masani. A batu o moli atu e le atua lo tu soifua. Se i o Tatou toi whilo i tfo i se teimi o mua. Ia soifua ia Samoa. I Manuia. Tatou whai ule talo. Lo mātou tupu siri e sei. Wa mai anei le ngā rue ngā lau whanau. Mātou te whamoe moi le ngang Paia na te momoli le li ie tu e fio le larolangi. Whaafutai ala i le lofa mareanga le leiwa e lingi mai a te i mātou. Whamanuia i lawa fio e ule vi inga mane malo si malava. I le suafa o ke riso Iesu. Lo mātou wali i malo mātou whaola. Amene.